Azul fell-awen, azul fell-akent. Waki d awfus n usnas sɣer adlis s teqbaylit. Awfus-a yettunefk-awen i lmendad n useqdec n usnas n tɣuri s usiwel deg yedlisen neɣ deg yeḍrisen s teqbaylit. Ulamma asusru seg usnas-a mazal-as asnefli, il lui reste du développement, akken ad iwenneɛ ugar, afecku-ya, cet outil, nura-t-id d asurif amezwaru metwal iswi ideg tira akked tɣuri ad skecmen taqbaylit tamaziɣt deg unnar ifecka atraren, donc des outils modernes, n tutlayin yezwaren deg ubrid n tneflit n tsenselkimt, dans le chemin du développement de l'informatique. Nessaram-it d asnas ara yilin d amallal ilaw, yettma ad ken-iɛawen, d'une réelle aide, i yal tid d wid teɛna temsalt n tutlayt taqbaylit tamaziɣt. Imi d asnas s teqbaylit i teqbaylit, agrud n useqdac, l'interface utilisateur, yura s teqbaylit anagar anda ur nezmir ara. Akken i t-id-nnan imezwura, bedd ad twaliḍ, ddu ad d-tawiḍ, qqim ulac. Aḍris-inna, aḍris-agi i d-ɣriɣ, yura-d daɣen s tefransist i widak, tidak yebɣan ad walint akka. Maca bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, atan imeslayen neɣ awalen i d-uriɣ dahi, neɣ ara d-iniɣ, neɣ ara twalim deg ugrudem di l'interface-agi, axaṭer d agrudem s teqbaylit akk, ala anagar angen ur nezmir ara, deg yiwen neɣ sin imeḍqan. Tzemrem ad truḥem ɣer taggara usenked-agi, de la présentation, ad twalim amawal i d awen-d-serseɣ dinna n wawalen. Aḍris-a yura daɣen s teglizit, i wigad yebɣan ad t-walin. Amawal-nni daɣen yesɛa tafransist, taglizit, di kra n yimeslayen, kra n wawalen i sqedceɣ. Mi ara nesselḥu asnas srid, ad aɣ-d-iban ugrudem-agi, asebter akka tettwalim, la page-agi. Ad nɛeddi yiwen yiwen, daki ad awen-d-iban di yidis azelmaḍ umuɣ, menu. Di tama talemmast akka d ṭṭaq n tɣuri, d akka ɣer sel aḍris. Yakk di lǧiha tayeffust aki, neɣ deg yidis ayeffus, d ṭṭaq ideg ara twalim aḍris-nwen, tzemrem ad tesseddum sufella ar ukessar, ad twalim aḍris amek yura. D tamuɣli kan ɣer uḍris. Daki ulac acu ara yeḍrun, yeskanay-d kan. Daki ad twalim amek ara d-iɣer, ad nẓer d acu nezmer ad nexdem da. Ma daki, ad nruḥ ad nseggem iferdisen n twila n tɣuri, la configuration, neɣ les settings n tɣuri. Akken ad nɣer aḍris, ad nruḥ ad t-id-nessekcem, ad t-id-nessali deg ufaylu, syaki, si sin-aki. Daki, deg wis tlata, d arured n tɣuri, la vitesse de lecture. Tettwalim daki taḥnaccaṭ akka, le curseur, neɣ le slider, nezmer ad t-nejbed ɣer lǧihat, s idis azelmaḍ, akken ad iddu ddac ddac di tɣuri, ad d-yettmeslay kan akka ddac ddac, neɣ ad t-nejbed akka s idis ayeffus, ad iɣiwel di tmeslayt neɣ di tɣuri, tzemrem ad tesqedcem, ad turarem yes, ad twalim. Ma d akkana, asemdu, c'est l'effet, yettsemma d acu d anamek-ines. Ma yella nerra-t deg yiwen, am daki, d arured amagnu n tmeslayt. C'est une vitesse normale du parler ou de l'audio. Wis rebɛa daki, agzam amegzu, ad nehder cwiṭ fell-as cwi deqqal. Mi ara t-nelli d akkana, ad d-banen tlata iferdisen, ad ten-id-nessegzi mbeɛd. Ayen nniḍen, d isallen i d-iffɣen, izen akkana yeqqar-d, sali-d afaylu i wakken ad tedduḍ ɣer tɣuri, daki, sali-d afaylu akken ad d-ikad da, akken ad d-iban da, di ṭṭaq-agi. Syin ɣer da, ihi akken d-nniɣ, agzam amegzu-yaki yesɛa tlata iferdisen, usawen-aki deg yiwen, d amḍan neɣ le nombre n tseddarin, le nombre de paragraphes ara yegzem di tmezwarut, di tikkelt tamezwarut deg uslaḍ n uḍris. Ihi, wis sin-aki, taḥnaccaṭ-aki tis snat, teqqar-aɣ-d belli mkul, yal taseddart si tiki, si xemsa-yaki, ad tesɛu 50 n wawalen. Syinna, awalen di tseddart tamagnut, si tseddart tis setta taliḍ d asawen, ad asent-yerr akk, mi ara tt-igzem, ad asent-yerr akk 100 n wawalen. Ihi ad twalim sya ɣer zdat, mi ara naweḍ ɣer yiwen umkan, ad twalim amek d acu i ixeddem, d acu d ugur i yezmer ad yili. Yezmer ad yili, ma ad yili yebḍa akka d iḥricen akka i twalam da. Maca nezmer ad nurar s tseḥnaciḍin-agi, s yimḍanen-agi kan, akken ad nseggem taɣuri akken iwata. Bac, i wakken ad nebdu taɣuri, ilaq ad nruḥ ad nessali afaylu, ntekki ɣef tqeffalt-a. Mi ntekki ɣef tqeffalt, ad d-iffeɣ yiwen n ṭṭaq ideg ad d-banen ifuyla akk i nezmer ad nessali, PDF neɣ TXT daki. Ad nesseɣbel neɣ ad nvalidi afaylu i nebɣa, ad d-iban da, i wakken ad t-id-nelli, atan open. Ad ntekki ɣef open i wakken ad d-yali ufaylu. Mi d-yuli ufaylu, ad d-ffɣent tqeffalin, ad d-teffeɣ tqeffalt-agi i d-yesbanayen isem ufaylu, ad d-teffeɣ tqeffalt-agi i d-iqqaren selket aḍris. D acu d lmeɛna-s? D anamek-is, ha-t-an teqqar-d seɣbel, tekki ɣef selket aḍris, i wakken ad yettwasleḍ u ad yeddu seg tira ɣer umeslaw. Mi ara ntekki daki, ad yebdu uslaḍ, ad yebdu unegzum n tiseddarin, syinna ad d-iffeɣ, ad t-id-iɣer, ad aɣ-t-id-iɣer. Ihi, ad nkemmel ɣer zdat. Mi ntekka ɣef selket aḍris, ad d-iffeɣ usali-agi i d-iqqaren asekker neɣ lprocessing n uḍris s ugzam amegzu n tseddarin. Atan ay teddu, atan ad tettwalim tiwinest-agi ad teddewwir. Syinna mi yekfa aslaḍ-ines, ad aɣ-d-iḍegger ayen d-yufa, ayen yexdem. Am daki, ad tettwalim yessufeɣ-d 26 n tseddarin, akka twalim da neɣ da, 26 n tseddarin. Daki yiwen, sin, llan i werḥal. Tura d acu i d aɣ-d-yerna? Yerna-yaɣ-d taqfalt-agi, taqfalt tesfeḍ afaylu-ya, waki ma yella tebɣam, ma yella tneddmem neɣ acu, tebɣam ad tekksem tira-ya kan, ad tuɣalem s afaylu nniḍen, tzemrem ad s-tekkim da, ad yesfeḍ akk ayen yellan da, deg usebter-agi, sur cette page. Daki yessufeɣ-d snat tqeffalin, tlata, rebɛa, sdat, i wakken ad neddu ɣer sdat, ɣer tseddart d-iteddun, deffir, i wakken ad nuɣal ɣer tseddart ar deffir, ma yella nɛedda i tseddarin nniḍen. Tis xemsa daki, atan iban-aɣ-d uḍris-nni i d awen-d-nniɣ ad d-iffeɣ, s teḥnacaṭ-agi tzemrem ad tjebdem d akessar, ad twalim tiseddarin akk i yellan alma d 26 i yellan daki. Ad twalim amek i tent-igzem. Ihi daki atan yewjed ad aɣ-d-iɣer, ma yella ntekka, nseɣbel, ntekka ɣef tecreḍt-agi yellan da. Ad tettwalim daki kan, ma yella ntekka-yas i tecreḍt-a, ad yebdu ad iqqar s urured yiwen, akka twalam, d arured amagnu n tmeslayt. Waki nezmer ad nbedd taḥnacaṭ-agi, nezmer ad tt-nessembiwel melmi ɣ-ihwa, ɣas neɣra s yiwen, arured yiwen, nezmer mbeɛd, ma yella nwala ur iwata ara, ad as-nessenɣes ɣer aqel neɣ ugar, ɣer lǧiha-agi tayeffust. Daki nesɛa kra isallen ilhan i d-itteffɣen, taseddart yiwet gar 26 attan ara tt-neqqar, ayen i d-yeskan wis sebɛa-agi daxel n ṭṭaq-agi. Taseddart-agi tesɛa 44 n wawalen, ad tt-id-iɣer di 21 neɣ qrib 22 n tisinin, les secondes, s urured yiwen. D arured amagnu. Asekker, le processing, atan yewweḍ kan ɣer yiwen, yexdem yiwet n tseddart i yemmden gar 26. Yeffeɣ-d daɣenni tqeffalt-agi, taqeffalt-agi, ma tebɣam, teqqar-d zdem ameslaw n tseddart-a, ma tebɣam ad tzedmem, ad tessalim s aselkim-nwen neɣ ɣer tilifun-nwen. I di tilifun, amek ara d-iban usebter akkana, neɣ ugrudem-agi, l'interface-agi, ad twalim tazwara umuɣ, di tis snat, ma yella tesselḥam akka d asawen s uḍad-nwen, ad twalim ṭṭaqa-agi talemmast n tɣuri, ma yella ternam tessulimt d asawen, ad d-iffeɣ ṭṭaqa-agi kana n uḍris usawen, i tzemrem ad tekkim ɣef tqeffalin, akka i t-id-ssegziɣ da kana, ulac deg-s amgired. Ihi, mi newjed i tɣuri, ad ntekki i tecreḍt-agi, ad ibdu ad iqqar, yernu atan twalam daɣenni taseddart tamezwarut attan tazegzawt, tazegzawt, yettsemma aql-aɣ ad neqqar taseddart tamezwarut. Mi yebda taɣuri, tafyirt ara d-iqqar, ad tt-yerr, ad tt-yeɣmu s uwraɣ, akka. Mi tt-ikfa, mi iɛedda ɣer tefyirt i d-iteddun, ad yeɣmu tafyirt i d-iteddun s uwraɣ, ad as-teslem ad d-ittmeslay. Ma tebɣam ad tḥebsem akka, ad tbeddem, ad tekkim ɣef tecreḍt-agi, ad ibded, ad yeḥbes taɣuri. Ma tekkam-as tikkelt nniḍen, ad ikemmel taɣuri. Ma yella tebɣam am daki, ana aql-aɣ la neqqar taseddart tis snat daki gar 26, daki mdent xemsa tseddarin gar 26. Itsemma, ɣas ntekka ɣef sdat, ad iruḥ ar tseddart tis tlata, tewǧed, attan tewǧed i tɣuri. Maca, deg umedya-agi, aql-aɣ newweḍ ɣer tseddart tis tmanya, la neqqar taseddart tis tmanya, ma d ayen yemmden ukessar-agi, asekker-agi, le processing, atan tmanya kan, neɣ daki. Ahan tmanya tseddarin kan i iwejden. Itsemma, ma yella ntekka-yas ɣer sdat, nruḥ ɣer sdat, izmer lḥal taseddart tis setta ur tewǧid ara. Ihi, ilaq ad nerǧu. Tura nwali d acu ara yeḍrun. Maca bɣiɣ kan ad tegrem tamawt i tseddart-agi tis tmanya, acḥal ɣezzifet. Axaṭer nenna-yas deg umezwaru, deg unegzum-nni, deg ugzam amegzu, nenna-yas ad yerr deg-s 100 n wawalen. Twalam? Ihi, ad nesselḥu ɣer sdat, ha-t-an wayen ara yeḍrun. Daki, d acu i d-yenna? Yenna-d taseddart tis setta mazal d-tuli. Ameslaw n tseddart-a mazal yemmid, rǧu cwiṭ. Ihi acuɣer akka? Acku taseddart tis setta ɣezzifet. Nelḥa, nezwar, nefren xemsa tseddarin timezwura kan i d as-nenna. Nessemɣer amḍan n wawalen i nerra di tseddarin, u abeɛda taseddart tamagnut, le paragraphe normal, bezzaf ɣezzif, ihi ad t-nerǧu. Ulac uɣilif, tzemrem ad terǧum, mi yekfa aslaḍ d uselket, ha-t-aya, ad t-id-isers, ad t-id-iḍegger, ha-tt-an tseddart tis setta, han acuɣer, xaṭer ɣezzifet, akka tt-tettwalim da, d tazegzawt, tura yewǧed ad ilḥu ɣer zdat, akken i tɣuri, ad ntekki da, ad nɣer, ha-t-aya, ayen nniḍen ur ibeddel ara. Yernu akka twalam da, di tseddart-agi, ad tt-id-iɣer di 82 n tisinin, s ururu d yiwen. I daki llan 197 n wawalen. Ihi, ma yella nedda ɣer zdat, nezmer, yernu daki atan ad tettwalim, nleḥq-it, itsemma neqḍeɛ-t-id, xaṭer han di tseddart yesselkat taseddart mbaɛd tis setta, daki ana aql-aɣ ad neqqar taseddart tis setta. Ihi yezmer lḥal daɣen, ma ntekka aẓ ɣer zdat, taseddart tis 10 ur tewǧid ara. I wakken ad nekkes ugur-agi, akken umi nezmer, ad nruḥ, nezmer ad nesfeḍ afaylu-nni, ad nekkes afaylu-nni, ad t-id-nɛawed si lqaɛ. Nruḥ ad t-id-nessali, ad as-nɛawed aslaḍ, maca uqbel ad nexdem akkenni, ilaq ad nseggem iferdisen-agi, imḍanen-agi i yellan da, ad nruḥ ad nessemɣer, ad nessali amḍan n tseddarin timezwura alma d 10, ad nessenɣes cwiṭ si 50 ɣer 40 n wawalen di yal taseddart-agi timezwura, ad nṣubb amḍan n wawalen di tseddart tamagnut ɣer 75. Akka, acuɣer? Akken ad as-nefk akud i usnas akken ad yazzel ɣer zdat, ad iruḥ ad iselket ayen umi yezmer n tseddarin, ad aɣ-izwir, di leɛḍil nekni ad nɣer tiseddarin yiwet yiwet, netta ad ixeddem, ad iqeddec, ad tent-iselkat, ad tent-ijemmeɛ di lmux-is, mbeɛd ad tent-id-issuffuɣ yiwet yiwet mi ara tent-id-neḍleb. Akka ur nettraǧu ara aṭas i uselket-nni-ines. Ihi, mi d-nɛawed si lqaɛ, akken i d awen-d-nniɣ, akken i nexdem abrid amezwaru, ad nruḥ ad ntekki ɣef selket aḍris, ɣef tqeffalt-agi, ad yesleḍ u ad igzem aḍris. Tura ad aɣ-d-issufeɣ agrudem-agi, am sgelli-nneɣ, maca tiseddarin beddlent. Tiseddarin ad uɣalent d timeẓyanin daki, ad ilint 10 tseddarin alma d da, twalam. Ara yesɛun 40 n wawalen, si tseddart 11 taliḍ d asawen, ad asent-yerr 75 n wawalen kan, neɣ di leǧwayeh n 75 n wawalen. Taɣuri kif kif, ntekki i tecreḍt-agi ad nɣer, daki ad neddu ɣer sdat, ɣer deffir, daki, am deg umedya imir-a kan, d acu i yeḍran, newweḍ ɣer tseddart, aql-aɣ ad neqqar taseddart tis xemsa, gar 68, ma tecfam sgelli-nna, 26 kan i yellan, axaṭer tiseddarin llant sɛant aṭas n wawalen, syinna drus n tseddarin i d-iffɣen. Daki nessemẓi, nṣubb-d amḍan n wawalen di tseddarin, ihi ad ilint ugar n tseddarin deg uḍris-agi. Akka la tettwalim. Taseddart tis xemsa tesɛa 40 n wawalen, ad tt-id-iɣer di 20 n tisinin, 20 n secondes. Arured yiwen, arured-agi nezmer ad t-nseggem akken d awen-nenna. Atan yewweḍ ɣer asekker, yewweḍ le processing, yewweḍ ɣer tesɛa, gar 69 n tseddarin i yemmden. Azdam, daɣen kif kif. Mi ntekka i tqeffalt ɣer, ad d-iɣer, ad d-issufeɣ taqeffalt tesfeḍ afaylu-ya, ad d-ffɣent tqeffalin deffir sdat. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ daki, taṣeddart tis tmanya, ma yella twalam-tt, ma tecfam seg llina, abrid amezwaru, taṣeddart tella ɣezzifet mliḥ mliḥ. Tura taṣeddart tis tmanya tedda-d di tṣeddarin, 10 tṣeddarin-nni timezwura n 40 n wawalen. Fayaki, akka la tettwalim, taṣeddart, akka taṣeddart tis xemsa, attan tesɛa 40 n wawalen. Kif kif, am sgellinna, ad ibdu ad iqqar, ad iɣmu tafyirt s uɣraɣ, ad tt-id-iqqar, tzemrem ad tḥebsem, ad tesselḥum, hataya. Tura, han, nefka-yas cwiṭ n littseɛ deg ukud akken ad isselket, yelḥa ɣer zdat, alamma yewweḍ ɣer, waki kan d amedya, ma twalim akka, aql-aɣ di tṣeddart tis tmanya daki, netta deg uselket-ines atan yewweḍ ɣer 68, yekfa aselket, yenna-d yemmed, ayen yemmden 86 ɣef, gar 86. Akka am daki, akka d-iban da. Ihi tura nesɛa akud akken ad nɣer, ur nettraǧu ara. Tura ma yella nettekkay ɣef tqeffalt-agi sdat, ad iteddu ɣer zdat, ad tent-id-iqqar yiwet yiwet, tiṣeddarin yiwet yiwet, mebla aɣbel. Ataya, waki d amek i iteddu usnas-agi, ur iwɛer ara, yettma yeshel maḍi maḍi. Akken i d awen-d-nniɣ di tazwara, rriɣ-awen-d daki amawal, tlata isebtar, trois pages, d amawal imeslayen neɣ n wawalen i sqedceɣ. Ha-ten-aya ɣur-wen. Yiwen, sin, kraḍ. Daki, tura, ur nezmir ara ad nekfu asenked-agi, la présentation, bla ma nerra tajmilt i kra n win iqedcen daki. Asnas-a yebna ɣef ifecka n tsenselkimt i d-heggan, donc, c'est un outil d'informatique, des outils d'informatique qui sont mis en avant, à disposition. Nezmer ad nini Hugging Face, d amkan anda yezdeɣ usnas akken ad t-id-nessali. Din i yella usihel, le programme, i ixeddmen akk ayakin i nwala. Streamlit, d ayen i t-id-isbanayen, d allal swayes iqeddec usihel, le programme, akken ad yeddu usnas u ad ikad, akken ad d-iban. Ayen i nettwali akk akka, kan agrudem-inna, l'interface-nni i d-iteffɣen, d waki s tejmilt n Streamlit. Facebook MMS TTS Kabyle, d tamudemt yesselkaten aḍris ɣer umeslay. Donc c'est un modèle qui convertit le texte en audio, text to speech converter. Donc, d akken ay yexdem ɣef teqbaylit, tanemmirt-nsen. Iwiziwen, akken ma llan, wid, tid i iqeddcen akken ad sbedden taffa n yisefka i yifecka n tegzi n tmacint i lmendad n tutlayt taqbaylit. Takana, taffa ifecka-yaki, les bases de données, imeslawen akked tira, arkelli, tajmilt ad truḥ ɣer widak iqedcen, slekten, skelsen, sersen-tent di taffiwin akkana, isefka, dans les bases de données, almi i tent-sqedcen, ssufɣen-d les modèles amiki, timudmiwin am tiki, timudmin am tiki kana. Ihi, tajmilt akk i wigad iqedcen deg unnar-agi. Iɣbula, les références, ifecka n tutlayt, ad d-adreɣ asegzawal Issin Kamal Buɛmara, amawal n tsenselkimt tafransist taglizit tamaziɣt n Samiya Saɛd Buzefran, asuṭṭen n iwalnuten n tmaziɣt, les néologismes n tmaziɣt, n Ḥabib-Llah Menṣuri, yebna ɣef umawal n Dda Lmulud At Mɛemmer, ad isgunfu di talwit, tanemmirt-nsen. Ifecka n tallelt tatiknikit, wiki kan ad ifecka i iteddun deg usihel di les programmes, akken ad ddun kra leqdic, ma ara ten-nerr deg usihel, ttuseqdacen i tukksa n yiḍrisen si PDF, am PyMod daki, akked Plumber. D nitni ara d-iɣren si PDF, ad t-id-yerr d aḍris yewǧed i wakken ad t-nselket. PyTorch d almad n tmacint yellan deffir usihel, derrière le programme, waki yesselḥuyen le programme. Transformers yettekki deg useddu n tmudemt. Ilaq i useddu n tmudemt, donc le modèle i wakken ad yelḥu s Transformers-agi, wiki d ifecka, c'est des outils informatiques n tsenselkimt i waya. Tura aql-aɣ newweḍ-d ar taggara. Bɣiɣ ad ken-snemmreɣ, kenwi i d-iwwḍen almi d taggara-ya kan, teslam-d i usenked-agi, i la présentation. Tanemmirt-nwen. Ssarameɣ ad tesqedcem allal-agi u ad tafem deg-s lfayda. Ssarameɣ ad ken-iɛiwen. Ha-t-aya, ad awen-iniɣ taɣuri tameggazt, ad tidir teqbaylit. Tanemmirt.